Simai, fi ydi Lucy, a fi ydi Lily Eva. A heddi dyn ni hefo y Welsh Whisperer i gofyn ambell i cwestiwn i ddod. Pam oed ti wedi dewis tyfu mwstach? Pam oed ti wedi dewis tyfu mwstach? Ges i ngeni gyda'r mwstach ma. Na ddod, dim go iawn. Dwi wedi tyfu mwstach, wel barf oedd gennyddi i ddechrau, ac wedyn oedd Mrs Whisperer yn dweud, come on, rach chi'n cael gwared o hwn, ac oedd yn mynd lawr a lawr a lawr a lawr, tan oedd mwstach ar ôl, ac oedd yn just yn hoffi'r style. A nawr, mae e lotri hwyr, achos dwi'n meddwl, os dwi'n siafio'r mwstach, bydd neb yn nabod fi, a byddai'n methu mynd ar y teledu, neu neud cyfweliadau, neu unrhyw beth. So, well fi gadw'r mwstach. Ond mae'n helpu fi hefyd i pobl gwybod pwy ydw i, a pan dwi'n cyrraedd gyda'r cap stabl a'r mwstach, wel, maen nhw'n gwybod, mae'r Welsh Whisperer wedi cyrraedd. Mwstach yn cael enw. Sim enw ar y mwstach ma, nag oes, ond mae lot o pobl yn gofyn, ydy'r mwstach yn un go iawn? Ydy. Dwi ddim yn stick-on. Ond dwi'n gorau cynnal a chadw'r mwstach, dwi'n gorau trimio hi weithiau, cribo hi weithiau. Mae rai pobl yn rhoi wax mewn i'r pethau, dwi ddim yn neud dim byd fel la. Dwi jyst yn rhoi trim iddi weithiau. Ond weithiau byddai'n cael, byddai'n codi yn y nos a dwi'n cael nightmares bod rhywun di siafo'r mwstach i ffwrdd. A mae hwnna'n hala fi i boeni, achos byddai'n colli popeth heb y mwstach. Felly, neb i siafo'r mwstach. Beth yw hoff tractor ti? Beth yw fy hoff tractor? Byddai'n ebseto rhywun nawr beth, beth mae'n agri'n dweud. Gwyrdd yw fy hoff lliw, a John Deere yw fy hoff tractor, dwi'n meddwl. Er dwi roed i gyrru John Deere, dwi wedi gyrru New Hollands a Massey Ferguson's a pethau eraill, a JCB's, Diggers, pethau fel la. Ond un diwrnod, gael shot ar y John Deere. Beth yw hoff can wyt ti'n helpu sgwennu? Fy hoff gan dwi wedi cyfansoddi, dwi'n mwynhau perfformio Ni'n Beilo Nawr am y reswm syml. Dwi wastad yn cael ymateb da, mae pobl yn ymuno a maen nhw'n mwynhau. A wedyn hwnna sy'n cadw fi fynd trwy'r amser, achos weithiau dwi'n gyrru yn y car am oriau mawr a cyrraedd a mae'r weithiau mae'n boeth a ti'n dechrau cwyno. Ond, unwaith ti'n gweld pobl yn mwynhau, mae'n atgoffa ti pan ti'n neud e. A wedyn ar ddiwedd noson, lle mae cannoedd o bobl yn dweud, maen nhw wedi cael amser gwych. Wel, mae'n cyrraedd ti mlaen. Felly, Ni'n Beilo Nawr, Lorys Mansell Davies, Boys of JCB, Greatest Hits, dwi'n mwynhau nhw i gyd. Beth ydy hoff gan chi heb sgwennu? Beth ydy fy hoff gan ger unrhywun arall? Wel, tra bod ni'n ffilmio hwn nawr, cyn bo hir, dwi'n mynd allan i America, dwi'n mynd i rywle ar enw Nashville, sef cartref canu gwlad y byd, fyna dechreuodd y cyfan. Ac dwi yn mynd i weld rhywun o'r enw Ricky Skaggs, okay? Felly byddwch chi ddim wedi clywed amdano fe. Ond mae e yn enwog yn America yn y byd bluegrass a canu gwlad. Felly, un o'i ganeuon e, siŵr o fod, Highway 40 Blues neu Hummingbird, dwi'n mynd i weld nhw. Hefyd, dwi'n licio lot o fandiau Gwerin, dwi'n licio lot o gerddoriaeth o Iwerddon a'r Alban, ac o Gymru hefyd. Felly, mae'n anodd ateb y cwestiwn hwnna, ond rhywbeth canu gwlad a rhywbeth gwreinol hefyd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i chi.